Sa pi, lĕ pi lah. Hă anai yơh, pi ta, tơma ƀai lah. Alô, bơni abih bang mĕt wa ƀôn sang, dŏ ayŏng adơi gơmơi tơlơi yet lê, ruă ruê, tui gơmơi hmâo mă tơlơi pơhing mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam ruă ruê kơ tơlơi ƀing Yuan ră anai ta, kâo phrâo hmư̆ anŭn ta mă Luyên kơ krư̆ hrŏm ƀing mơi năm ha. Tơlơi ruă ruê kơ tơlơi gah kring ñu dih kơčŏk hia yơh, yua kơ lŏn ala kơnuk kơna mă. Kơnuk kơna mă, kơt lĕ ñu mă lĕ, ñu giải phóng mặt bằng kơ tơlơi lian. Pơ gah anih huyện Chư Pưh anŭn pham, huyện Chư Pưh anŭn lĕ anŭn sĭ lŏn lĕ anŭn. Sĭ lŏn sang, sĭ wơ̆t sang yơh, ruă Yuan sĭ kơkeng yơh. Tui ih pơmĭn yua kơt ñu rŭng răng pơmă ñu sĭ sang hiư̆m pă anŭn, ñu thâo pơmă ƀơi hiư̆m pă tui ih ƀuh tui. Sĭ sang ană ƀôn sang ta lĕ anai, ƀing čre pê ta anai. Ană čre pê ta sĭ. Yuan sĭ, Yuan dŏ amăng ƀôn ta yơh, sĭ lŏn sĭ sang hlâo. Đưm đă hlâo ñu dŏ sang đei, lŏn čre ta anai yơh. Truh ră anai dơ̆ng thŭn blan anai lĕ ñu sĭ yơh. Tơlơi kiăng blơi blơi 400 triệu wơ̆t sang wơ̆t lŏn vườn ta. Vườn tơm 1 sao 2 sao sĭ abih yơh. Tui anŭn kâo mĭn kâo ƀuh anŭn. Ñu thâo yơh hĭ, ayŏng Thanh juăt lĕ nanao ñu lĕ. Nhà, ông chủ vắng nhà ấy. Chủ vắng nhà ấy, khi nào trở lại vậy? Khi nào chủ trở lại là anai ñu lĕ ơi sa čô anai nă, blơi lŏn. Blơi lŏn, blơi lŏn Tây Nguyên ta anŭn. Anai ơi čô anŭn ñu thâo hluh, ñu thâo mĭn ñu lĕ. Lŏn Tây Nguyên kâo khĭn blơi ơi ñu lĕ. Yua kơ vắng chủ ñu lĕ. Pơ anai ƀing ih blơi anŭn, tơlơi ƀing ih, pơ anai lĕ. Pơ pô anŭn lĕ sĭ lŏn pơk sang ñu anŭn. Ñu thâo mĭn. Jing ñu thâo laih anŭn. Thâo yơh. Thâo kơ lŏn ala, kơ anăk Đêga ta sĭt anŭn. Anăk Đêga ta kơ mơ̆ng đưm đă, ơi adai hrih mơjing ta dŏ kơ anŭn laih. Yuan nao mă mơ̆ng mrâo anŭn. Ƀai mlam anŭn, ƀai mlam anŭn, jing tơlơi tơ̆ ƀơi yơh Dak Lak anŭn mơ̆ ñu dŏ mă hŏ. Yuan dŏ kơ anŭn. Tui yơh kơ pơtreng kơ dih anŭn. Tơmŏ sa čô Yuan. Tơmŏ sa čô Yuan. Ƀai mlam anŭn, tơ Dak Lak ñu dŏ anai Yuan, gah kring ta yơh anai, Yuan 54 anŭn. Lah. Yuan 54 đôč. Anai truh hĭ anai mơ̆ Yuan pŭ abih yơh mơ̆ anŭn. Pŭ abih mơ̆ anŭn. Lŏn ala ñu lĕ tlah nơh kơ Trung Quốc đô. Anai ñu jing tơlơi ñu huĭ anŭn, ñu dŏ abih lŏn ala dih yơh. Anai ñu nao dŏ lŏn ala dih anŭn. Pơjih ƀĕt wa khua mduôn ta ƀing kơ thâo thâo anai yơh, thâo lŏn ala ta anŭn yơh, thâo pơk sang ta anŭn yơh. Ñu čang kơ peh đơ ƀing tơdet anŭn lui thâo pô mơ̆ lŏn ala dơ̆ng. Samơ̆ mơ̆ ayŏng adơi met wa ta dŏ čar Mi dih, čar Prang dih. Yă lŏn ala ta anai. Đuaĭ mơ̆ng ƀai mlam dih. Đao ta anŭn dơ̆ng đa. Yơh tơlơi ñu huĭ anai. Kơ sĭ yơh, kơ čang rŭk čang wĭt, wĭt anŭn pơtôi anŭn, wĭt ƀơi lŏn ala dih yơh. Ñu pơmĭn lĕ, lơ tơlơi lĕ, mơ̆ tơlơi rŭng mơ̆. Mơ̆ tơlơi gleh mơ̆. Hlâo dêh čô pô lŏn gleh yơh. Pô čô lŏn gleh mơ̆. Ñu gleh hĭ mơ̆n ñu, yua kơ ñu hơi ngă soh. Ñu ană plei pla anai ƀôn sang krư̆ kơđăl ta. Anŭn yơh. Ñu huĭ hlâo yơh. Đuaĭ hlâo yơh. Ñu đuaĭ hĭ, tơm ơi adai phat kơđi mơ̆ tơlơi anŭn. Phat kơđi anŭn rŭ ih nua mơ̆. Yơh, yơh. Phat kơđi nua, rŭ ih nua mơ̆. Yơh, yơh. Đơ ƀing djai, đơ ñu ƀă phă prai. Hao mơ̆n tơlơi lŏn ala ta ih. Pơ phă prai ƀing đaŏ. Pơ ƀing ñu lĕ anŭn, ta čere đoàn kết phara an ninh anŭn. Ta tơmŏ tŏp đĭ truh pơ sang ñu, ta truh pơ sang ñu, ñu hơi nao plư ta, ñu plač ta, ñu hơi nao čere ta, djai met wa khua mduôn ta. Tơlơi anŭn ñu ƀuh ñu mĭn, đa ƀing kơ thâo hluh anŭn. Pơ ƀing dŏ kơpĭ anŭn. Ñu dŏ kơ djai, djai đôč yơh, ñu kơnơ̆ng djai đôč yơh. Djai đôč yơh. Tơlơi anŭn kâo ƀuh, kâo dŏ kơsem lăng ƀơi Việt Nam dih hŏ. Samơ̆ pơ anăp dih anŭn, yơh tơlơi met wa khua mduôn ta. Ñu mơ̆ tơlơi mĭn, ñu nao tơlơi kơkuh kâo, lơ sa anŭn, yôm phăn kơ tơlơi kuai tuen kơ ngă. Anai kâo pah pah ih dơ̆ng, djơ̆ yơh, tơlơi anai kâo hmâo mơ̆, kơ tơlơi kâo hmư̆ mơ̆, mơ̆ng rơngiao ta mơ̆, čih tơlơi lĕ anai dêh. Wơ̆t ƀă ta kơp ta pơthai pơsĕ mơ̆. Tơlơi yơh tơlơi anai ñu lĕ anai, ñu ruai ƀơi kâo anŭn kâo ih pơmĭn lăng ih tlaih čun ƀơi ană ƀôn sang ta găl hă ƀu găl. Anŭn ñu lĕ anai ƀing anŭn kơ ur đôč ñu lĕ. Ră anai rơkơt ta nao tơlơi đaŏ yơh, ta mơneo ur krao ôh ñu lĕ. Ta nao tơlơi đaŏ đôč. Ta ur krao lĕ hmư̆ kơ ta ñu lĕ. Ta nao tơlơi đaŏ. Pơ tơdah nao tơlơi đaŏ yua kơt mơ̆ng hlâo dih truh ră anai ƀu thâo jing ôh lĕ. Ƀuh pô anŭn nao tơlơi đaŏ, ƀuh pô anŭn nao tơlơi đaŏ, nao ur krao lĕ, ƀu thâo kuah gah. Ta pơit mă hră đôč ñu lĕ, ta kơnơ̆ng ta đaŏ, ta pơit hră lĕ arăng thâo, arăng ngă brơi pơ ta. Ih ƀing tơ anŭn lĕ, hiư̆m pă tơ ih mĭn tơlơi hơdip tơ ñu anŭn. Ƀing anŭn anŭn kâo tui kâo mĭn tŭ kơsem lăng ñu lĕ đaŏ, ñu đaŏ ƀơi ƀăng biah ñu. Dua tlâo tơ arăng tiap tưm lĕ. Yuan, Yuan klei mơ̆ tưm tưm lĕ ñu. Ñu ƀơ̆ng prăk Yuan lĕ. Ƀơ̆ng prăk Yuan či kơ. Ñu khĭn tluh đĭ ôh. Ñu khĭn dah đĭ ôh. Pơ ñu lĕ nao tơlơi đaŏ, ih anai ñu đuaĭ rai pơ Thái anai. Tui kâo mĭn hŏ. Năng tơlơi đaŏ, arăng đaŏ lu lĕ Việt Nam dih lah. Lu tui Yuan lah. Ñu ƀu dŏ pơ dih lĕ, ñu hrĕ mơ̆n anai arăng tiŏp tiŏp ñu krao ƀing ta. Krao ƀing ayŏng adơi ƀĕt wa thâo ƀĕ anŭn. Ƀing ƀăt pơ čar Mi dih ăt msĕ mơ̆n. Ñu ƀu khĭn nao ur driâo yơh oai tuyên kơ ba nao anŭn. Ƀu čang khăl lĕ anŭn. Ƀu ñu lĕ truh ƀă ama dih thâo mă bruă kơ ama ñu lĕ. Yơh oai tuyên kơ đĭ anŭn ƀu dih anŭn kơ phai lơkâo anŭn čang arăng krai anŭn. Lĕ ƀu djơ̆ tơm ƀă lĕ. Djơ̆ kơ nao anŭn, kơ nao pơblah ngă anŭn dih. Kơ đĭ lơkâo anŭn. Lơkâo pơphun khia ƀing rơgơi kơhnâo phat brơi kơ đĭ. Ƀu tam mơnuih pô lŏn ala ta lĕ. Djai ơi khua Phan Nhul mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ƀu truh hĭ anai tŏ mơ̆ ơi kơ kơ, lĕ anŭn ơi kơ kơ ăt msĕ mơ̆n. Djai mơ̆n hĭ. Anai truh anŭn, anai ñu lĕ. Ñu lĕ mơngăt tơjua ơi Pha Mê Nhul yơh, mŭt dŏ mơ̆ng ih, yơh mơ̆. Tơkai Mi lĕ, han Mi lĕ. Hă? Anai, kâo ƀuh hling hlang anai, ană plơi pla ƀôn sang ta ƀu thâo hluh ôh bruă anŭn. Tơl kâo mĭn, kâo hŏk mơak kâo mĭn. Yơh tơlơi met wa khua mơduôn ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo, kâo arăng ƀuh arăng yap anŭn. Hmâo tơlơi mĭn, hmâo tơlơi djă lui lŏn ala ta, dưi hy sinh djai kơ pô mơ̆n. Anŭn yơh. Ƀu dưi kĕ brơi anăn kơ dŏ sĭ lŏn ala anŭn. Kơ dưi đuaĭ djai kơ mơ̆n. Ƀơi anai anŭn jing met wa anŭn dŏ ƀơi tơm oai tuyên kơ. Anŭn yơh. Leh kơ mơtiah đĭ kơ lơkâo đĭ. Yơh lĕ, ngă hăng tơlơi đaŏ anŭn, yơh oai tuyên kơ anŭn pơblah anŭn lĕ. Kơ anŭn lơkâo lĕ anŭn. Tơlơi kơ anŭn ngă tơlơi soh anŭn, anŭn arăng đuaĭ tiar bảo vệ brơi lĕ. Anŭn công an Mi, anŭn tơm yơh thŏng arăng heo, tơm công an cảnh sát Mi kiăng tui lĕ. Lah. Ƀu ƀing ñu hơi anŭn. Ñu hơi dŏ anŭn ăt msĕ yơh anŭn, lăm plơi pla ăt msĕ yơh anŭn mơ̆n. Kâo ƀuh lu mơ̆n, kâo dŏ, kâo lăng kâo dŏ ƀơi anai. Ƀing arăng plơi arăng lĕ. Lui wĕ, lĕ lĕ đĭ ôh, lui wĕ, mơtiah đĭ ôh. Mơtiah arăng ngă kơ ta lah. Yơh, hĭ anai arăng ngă kơ ta. Mơ̆ng đưm lĕ yơh arăng ngă kơ ta. Anai ta lĕ huĭ kơ arăng, arăng čăm ta, huĭ kơ arăng ƀing. Ta ƀu phai đĭ, ta ƀu ur đĭ. Tơ ih lĕ ƀu e, kŭ ta wĕ, Yuan lĕ. Ta lĕ ôm tlaih kơ đah, djru kơ đah kơ arăng thâo ƀu. Ƀu kret ih thâo. Kret mĭn arăng thâo mĭn ta ñu ƀu e, tơ ƀu arăng. Ta mĭn mă kan, mĭn mă kan ta mĭn. Ih mĭn lĕ, ta lĕ đaŏ ta ăt msĕ mơ̆n. Kơ hrơi anai ngă hrơi lĕ. Hrơi ta phai, ta mơtiah đĭ. Djơ̆ tŭ, Ơi Adai kơ mơ̆ thâo. Ƀu djơ̆ tŭ, Ơi Adai kơ mơ̆ ƀuh. Lah. Liên Hiệp Quốc kơ mơ̆ thâo, Liên Hiệp Quốc kơ mơ̆ mơkra kơđi. Ta yua kơ ta anŭn. Yua ta lĕ hĭ soh. Yua kơ arăng čăm ƀing ta, ta đuaĭ hrơi anai phai soh tŭ mơ̆. Anŭn yơh. Phai tơdah djơ̆ dơ̆ng, Ơi Adai kơ mơ̆ ƀuh kơ thâo. Lĕ kơ tơdah anai dơ̆ng dih, yua dah anŭn ta đaŏ ta thâo yơh. Tui hăng ñu lĕ ñu kơnang Ơi Adai yơh ngă bruă. Hiư̆m pă găl mơ̆ hmư̆ ñu lĕ kơnang Ơi Adai. Ơi Adai brơi dăng mơnuih hă ƀôdah Ơi Adai mơ̆ng adai dăng trŭn rai kơnang pơkơnang đa. Ơi Adai kơ brơi mơ̆ng dăng mơnuih kâo tui kâo mĭn kâo ƀuh. Ơi Adai ñu brơi hrih hrih laih. Ih čan lĕ mă ñu lĕ kơ kơnang Ơi Adai yơh, kơnang Ơi Adai ta ƀu lui lĕ ôh ñu lĕ, ƀu dưi ƀuah pô anai, ƀuah pô adih ôh. Lĕ kơnang Ơi Adai kơnang bruă đĭ čar ñu lĕ. Hiư̆m anŭn kơnang anŭn pô ñu anŭn. Tui hă anai yơh kơ Ơi Adai mơ̆ng ngŏ adih hă. Tơlơi ñu lĕ ƀai ñu anŭn, dŏ pơ Việt Nam dih lĕ klă lĕ anŭn đuaĭ hrơi anai lĕ. Tla prăk sang lĕ. Lah. Tla prăk e lĕ. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi, tlih tlan lĕ ngot anai, anŏ tơwal ñu. Đa čang anŭn lĕ, mơ̆ mơ̆n bưp mơ̆n, kơ sa čô tha, pơhiăp hăng kâo, nao tơl, yua tơm kâo mơ̆n sa hrơi. Ñu lĕ lui yơh, arăng mơ̆ng pra ta eo lĕ, Ơi Adai yơh. Năng eo lĕ yơh. Eo lĕ ta Ơi Adai ta hmâo kơ Ơi Adai ta dih. Pô Ơi Adai kơ thâo lĕ, nah đŏk rơngan ta tơ, kŏm kra brơi kơ ong anai, mơjing brơi kơ ong anai, trŭn brơi kơ ong anai. Ơi Adai mơ̆ng ngŏ anai trŭn dih. Ơi Adai mơ̆ng ngŏ dih ta ƀuh mơ̆n dih. Ơi Adai lĕ brơi lĕ ê čian, brơi lĕ ê hlĭm, brơi lĕ lŏn ala, ta ngă mă ta kơ hmâo. Ta anai ăt msĕ mơ̆ arăng čăm ƀing krư̆ đaŏ ta. Ta đuaĭ truh tơ jơnuč anŭn, đuaĭ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái, đuaĭ truh čar Mi, čar Prang anŭn pơ dih. Ƀing pơ dih tui kơnao pô djă phŭn khia lŏn ala. Pô phat kơđi, ñu pô thâo. Anŭn yơh. Tơdah ta ƀu đuaĭ anŭn, ta ƀu phaih gơ̆ ƀu thâo. Anŭn yơh. Lŏn ala ta gơ̆ thâo lĕ arăng mă, met wa ta thâo lĕ arăng pơdjai mơ̆ng đưm đă arăng hlâo truh ta rai ta anai. Pơ ta dơ̆ng ƀơ̆ng ƀing anŭn kâo tui ƀuh ƀơ̆ng prăk arăng ƀu yơh. Yơh, yơh. Ñu krao sĭ ƀing ta ƀu yơh. Krao pơdjai ƀing ta ƀu yơh. Tơlơi anŭn. Ƀơ̆ng prăk Yuan anai yơh. Ayŏng adơi čang nao anŭn ñu pơm tia pơm tia hĭ. Pơm kah pơm kah hĭ. Ƀing anŭn kâo ƀuh ƀing anŭn. Anŭn kâo ƀuh. Lĕ mă tơlơi đaŏ lĕ, yŭng tơlơi đaŏ, lu yơh anai yơh lĕ. Tơlơi đaŏ anŭn lĕ, krih ya đaŏ ƀlŏr, lĕ mă ƀing tơkuai đôč. Ƀu nao, ƀu ngă apa. Pơ lĕ ta thâo anŭn. Nao wai ta anŭn tam jing anŭn. Arăng dŏ tui anŭn. Ƀuh pô kơ dih lĕ kơ Yuan nao. Ƀuh ơi mă tuăt kơ mă čăm lĕ kơ Yuan. Lah. Pơ ƀuh anai rŏng, ƀing ƀuh kơ lĕ ih tuen anai lĕ, lĕ bruă ƀu djơ̆ ôh. Lah. Pơ ñu tơgroh anai nao anŭn anai ñu. Ñu dŏ anŭn yơh ñu. Yua kơ ñu ƀu nao. Ƀuh lah. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ling lang rơngot anai yơh. Kâo ƀuh mơ̆n lah đa lĕ, mơtô lĕ, ƀai đaŏ hai mơtam yơh. Lĕ lu mơta yơh, lu bruă anai lĕ anŭn yơh, kâo čang rơngot yơh, tiăm kâo thâo phat kơđi ñu ah. Tơ hrơi dih kah, ƀu lĕ, ayŏng adơi met wa ñu mơ̆ mơ̆n. Ƀing hmâo lĕ thâo lu ƀiă dŏng, ih tlah kơđi, phat kơđi tơ ñu anŭn. Yua anŭn met wa ih hmư̆ laih dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi yet lĕ ruă ruê ƀing mă bruă ƀlŏr. Ƀing plư tơdruă, ƀing pơčut tơdruă, ƀing đaŏ plư, ƀing lŏm ta ƀing ih răng yơh. Ñu hrăm tâo ƀơi anai anŭn lĕ. Čang kơ ƀing rơnăm yơh ră či ƀơ̆ng hĭ prăk anŭn ñu lĕ. Anŭn ñu lĕ. Kâo ƀuh wơ̆t ƀing anŭn anŭn. Ƀing arăng anai lu ƀing ñu mơtam lĕ arăng pơyơr mơni anŭn anŭn, ngă črăn 10, tơ ngă črăn prăk pơyơr rơjuh lĕ. Ñu čang mă prăk anai yơh. Ƀơ̆ng anŭn yơh ñu, ñu krao sa anŭn yơh, anŭn kơ lĕ kơnang ơi či. Tơlơi anŭn kâo ƀuh ơi, anai. Kâo ƀuh yơh ƀing sa čô. Lu. Lu. Yua anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi ruă ruê tơ brơi ih thâo răng. Bruă ƀơi ñu thâo hiăp đôč ñu ƀu ngă ah hiam lăng kơ anăm hmư̆ ñu ôh, kơ đuaĭ bĕ. Anăm hmư̆, anăm kơ khă dah ñu mục sư, khă dah tha čeng yang, khă dah ñu mdrŏng, khă dah ñu rơgơi, ƀing anăm tui ôh. Ih tui ƀơi bruă arăng ñu thâo pơ̆ anŭn. Lah. Tui ƀơi bruă ñu thâo nao ur anŭn. Thâo nao mơdah anŭn. Thâo nao mơdah anŭn. Tui ƀơi bruă ñu thâo gum gôp anŭn. Ih tui bĕ. Mĕt wa, kơ mơi pơ anai mơsĕ mơ̆. Mơi ră anai ƀu thâo krăn mĕt, thâo krăn wa, hlơi ƀu djơ̆ mơi ƀuah yơh. Yơh lah. Ră anai kiăng mơ̆, Ơi Adai trŭn mơ̆ng rơngit tơ trŭn čơ̆. Ih lui wĕ bruă anai, ih nao gum gôp hmâo lah, Ơi Adai brơi mơnuih tơdang mơnuih ră anai. Ơi Adai brơi mơnuih pô phat lah kơđi anai, Ơi Adai mơnuih brơi tơlơi pơhiăp anai. Brơi gum gôp anai, Ơi Adai kiăng mă bruă pran jua ta. Pă Ơi Adai dŏ anai. Ơi Adai dŏ mă ană mơnuih lah mĕt wa ah. Brơi ih thâo. Ƀu djơ̆ Ơi Adai dŏ pơ čư̆, dŏ pơ ia ôh Ơi Adai. Ƀu dŏ pơ anai, dŏ pơ adih ôh. Yua anŭn lĕ abih bang bruă mơ̆ng ană mơnuih Ơi Adai brơi, tui hluai Ơi Adai brơi. Đa Ơi Adai brơi lĕ tơlơi thâo hiăp. Đa Ơi Adai brơi hmâo tơlơi gum gôp, đa Ơi Adai thâo ruă ruê, thâo pơdjru, đa lŏm ta. Ơi Adai ñu brơi tui kơ ruă ruê lu wơ̆t tui sreng tơngan ta anai lah. Đa dlông, đa bruă, đeng đŭt kơ anai kơ yua bruă đŭt mơ̆. Đeng črâo kơ yua bruă črâo mơ̆, đeng anet kơ đeng anet, abih bang kơ yua mơsĕ. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi ôh đŭt prŏng, ƀu djơ̆ tơčŏng hĭ ñu, anai kơ klă, anai lui hĭ ñu, ƀu djơ̆ ôh. Ta sa a pran, sa jua, sa črăn, sa čơlan, sa đe drơi jăn. Ơi Adai ñu tơ anŭn yơh ñu yua ta. Ta anăm ƀuah pô adih, ƀuah pô anai ôh, brơi ta thâo krăn, kơ ta pô hlơi jing. Anŭn mơ̆ng anai bơni Ơi Adai, lĕ bơni abih bang mĕt wa ih ƀôn sang, kơ ih hmư̆ laih kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi tlaih čun, pô tơlơi đaŏ, lĕ ruă ruê, pô plư, hăng tơdruă ană ƀôn sang Dêga, brơi ih thâo răng. Bơni abih bang.